Nath Nuer News. Malɛ ciɛ man Yecu. Message mi wä kä yɛn diaal ni la ciɛ man Yecu. Yecu jɛn, ɛn cɛn bɛ ben bɛ ku liɛm ni yɛ nhial guɔm. Ɛn raan bi guun raan. So jɛn bɛ ben piny nyɔk. Mɛ jɛn, lakin mɛ jɛn cɛ bɛ ben kɛ jɛ, jɛn ca duɛc ɛlɔŋ. Ji̱ Rom. Ɛn ca näk ɛ yat. So kanɛ ŋa̱c bä nyɔk ɔ ba nyɔk ɔ duɛc. Kä mi waw ben kanɛ ŋa̱c bä kɛ Rom. Jɛn ci kuɔran Yecu lar. Lakin cɛ dual kɛ duec jɛ danɛ ca duec kɛ jɛ. Ca duec tamam. Ɛn jɛn message mɔ cɛ lar yɔ. Gua bɛ tɛ mal. Thok wa̱i̱ni cɛ ku ben kɛ ben. Kɔn ji̱ nɛ thuɔ̱k kɔn kä yiër. Ala wee ci ni thok wa̱i̱ni ci ni ŋa̱c. Tëëk ci ɣän nua̱r ti̱ti̱ dhal kɛn liŋ di̱i̱ni. Ɛnɔ bɛ ku luɔc jɛ bia ku liŋ. A thuɔ̱k. Cɔl i̱ tap lo̱k cak dɔŋ. Ti ba ko̱r yɛ pieth a ɣöl niɛl. Kuɛɛt wuɔ̱ɔ̱r tuɔ̱ɔ̱ŋ tɔ̱r ti ɣöth of running is phone. Kari. Nya lo̱k gaany mut. A girl rebuking ci lan a jek. Is Pierre. Mɛt tuŋ kar jiath. A train is phone under the tree. Right. Gatha gany. Is carriage of son of an oak of Algetore. Ba ŋut cio pal. Is laughter the lake of prey. Ki guic. Ai, ai. Pal lun ŋuäl. A praying girl crying a death. Ku kɛp. Kuaŋ thɔl guɔ̱ndɔŋ. Alcohol is snake of grain. Bɛ kɛ. Power. Ai, ai. Lɛt. Magɔk run diaal. Muɔ̱ŋkɛ of all year. Ɔ, nɛ jɛn, nɛ jɛn, nɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Tu diaal. Homeless. Kari. Of. Bill. Ai, ai. Good. Ai, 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 ai. Kä ca gɔ̱r ŋa̱c ti lɛt. Ai. Kä cia ŋu ŋäc kä. Mëë kun ilɛ wä kɔt kɛ thurbil. Ɣän kɛ mamadä. Diɛw com nɛ jɛn ŋuan ŋuan a ri thurbil. Ala thurbil mëë kuɛn al wä yɔk ɛn na yɔk na komi jiäk car. Mëë kuɛn al wä yɔk ji̱ thurbil diaal cu kul kä cu kul kään ɛn kään kɔɔth rɛydiɛn. Mamuɔr. Thäärä mɛ riak. Rom cä rom. Dhɔl pal. Dhɔl pal. Dhɔl, dhɔl, dhɔl. Dhɔl ka pal ka rom ba muɔc riak. Dhɔl, dhɔl, dhɔl. Ka pal ka rom ba muɔc riak. Ka pal ka cuɔ̱ŋ ka cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ ka. Cuɔ̱ŋ ka cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ. Ka rom ba muɔc riak ɛn. Ka mɛ riak ka dhɔl dhɔl. Ka muɔc riak. A muɔc riak ka pal. A muɔc riak pal ka ka jɛn mɔ ka. Wur duŋ jɛn wä bec lɔcdɛ di muɔc riak. Ka pala, pala. Ka.